Selam arkadaşlar. Mustafa'm yine hasta. Yine tuttuk hastane yollarına. Böyle doktor muayene ettikten sonra röntgen çekilmesi gerektiğini söyledi. Ay röntgen çekilecek, bir de gitti hemen oradaki cihazı tuttu. Ben süreceğim. Oğlum bırakmıyor. Oğlum bırakmıyor. Dedim bu ne ya? Hastaneden kovacaklardı bizi, artık düşünün yani. Siz olsanız ne yapardınız? Oğlum diyorum, gel diyorum, şu tarafa gidelim diyorum. Asla dinlemiyor. Abisi bile tutamıyor Mustafa'nın artık. Hastayız.